Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. BJP yakar phainai rok khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakar phainai rok khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakar phainai rok khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Acha sir, tini ro o bo Toboi hathai o je joining program hin khnamo. Total msa family msa buta, buktui party ni phain kla bon tui sa sa. Oro tini Kanchanchora o keha joining program tor khe wngkha. Tini ro o chini Toboi hathai ni Kanchanchora ni takhum phurao brang total 31 poribar ni bisingo 115 families brang tini BJP no yakarye Tipra Motha o join khe ha. Bubagra ni twithemo akhe thansa ni lama o brang pho yapri seni hiye tini Bubagra ni khorang khnaye tini brang ro join khe phai ha. Na para le bo ma para o to na joining program dino. Bo para khe Toboi hathai Kanchanchora. Hwnkhe chwng ang tongmo khe bo member o. BJP ni? Khe jokhon khe chwngno sub committee khariya. Khariya khe kuno chwng kok samo response riya. Chini government a khe mungno riya riya ha. Chwng mondol ni president no thang sa, hwnkhe chini ata biman no thang sa. Khe sai bo chwngno kuno moha khe riya borok. Hwnkhe to phano chwng dui jon romwi no tongha. Saye kuno wngya hwnkhe chwng ma khe sini. Jonogon chwngno sao, noba ma khe tongmi, no kam tang maya. Khe kuno abo chini government bo chini kok bo response ma kok sabo laya khe. Chwng bo ya party no ya gari to thang sinai ha hiye. Chini jonogon no sa khe di. Chwng bo je bini bukti tong se thang sna ba sna. Acha, khe nini mung le? Ai mung khe Birma. O Tipra Motha o je phaimo. Nang mang bo e phaimo. Bon twi sa sa. Oh. Thik ase, ang swkang le BJP khaio, ang ADC ni swkang phano BJP khaio, ADC ni pore phano chwng BJP no kam pho chalai ha, bo Bidhan Sabha no BJP wngye chini Phulkopi ni dol hino chini Bimanjoi no chwng pairi riha, hwnkhe to phano chwng le kam, kama khe maya, swkang phano maya, tak phano maya, chwng committee no janaya kam tangma ko janaya, borok mondol bo ila singye, hwnkhe nini oro chini convener keha tongo, borok la singye, je kuno kam pho borok tango, nini bagan phaidi, agriculture ni bagan phaidi, horticulture ni bagan phaidi, na fishery department kuno kono chero phaidi, borok lo borok khusi khusi ye, borok nijer khaio. Hwnkhe chwngno jonogon subo paramjwk, norok chwngno kwmam rebe, kwmam rega tarmaya, norok ni bisoi kwma, norok kwmam tumi na noso cha tumi ding, chwngno khe akhe hiyo, hwnkhe chwng bono total chini jonogono saya chwng tini yo, bo BJP tongle chasiya, hwnkhe chini bortoman tao MLA sa tong, chwng MLA sano ba se, chwng joto suk ja kisu kam chwng bo khe hiye, ayo chwng tini BJP o, BJP ni Tipra Motha o join ma riha. Msa family msa buta? Tini o total 31 ka hwnkhe last o tre keha, uchi tre keha no chwng bolni 32 family, hwnkhe 115 voter. Nini BJP tongphuru le nini pod le tma? Aini khe ang no khe swkang sub committee khabuk khe chairman twi ma convener hana parani, hwnkhe paran convener twiyo plus tei khe ang khe JFNC ni president ang. Hwnkhe aro ang duita pod no tang tongha, tangno motamoti JFNC le motamoti chalai ha, kintu abo JFNC bono se bro abono se ye bro tango se tang. Hwnkhe ang member chalai phi tongye, ang no kono bono jabo jana ya, mao kheyang ya, bro sai sa kheyo, je kono kau chung thang mondol sapho, na nini hugra no sapho, bro chuno kono dam phuriya. Tini nini mung le tma mung? Ai mung khe Pradip Kumar Reang. তোমরা ত্রিপুরা মথাতে জয়েন দিচ্ছি যে কি কারণে ত্রিপুরা মথাতে আইলো তোমরা, এটা নিয়ে তুমি একটু কথা, মানে, যারা শুনিয়া থাকে, হেরারে বুঝে একটু কইবেন। ও, আমরা যে আইছি ত্রিপুরা মথাতে, তে আমরা তো সাব কমিটি বানাই নিছি। তে বইয়া মন্ডল থেকেও বানাই নিছি, সব মানে যারা যারা মানে নেতা, তারাই মানে আমরারে বানাইছে। বানায়া এরপরে আমরারে কোনো ফার্স্ট যে সময় বানাইছে, এই সময় আমরারে কয়েকটা কাজ দিছে, এরপরে আর দিছে না আর কাজ। তে আমরারে এখন যেমন বহিনরে, তারপর বিমানজরে জানাইছি, আর দিলীপ করে জানাইছি, আর জানায়া মানে তারা কোনো মানে কিছু মানে আমরা কথা মানে ইয়ে করে না, রেসপেক্ট করে না। তে এরপরে আমরা সিদ্ধান্ত নিছি, এখানে এই পার্টিতে, বিজেপি পার্টিতে থাকিয়া মানে কিচ্ছু লাভ নাই। তে জনগণ যে আমরা থেকে মানে জিজ্ঞাসা করে, "তোমরার কিতা কাজ নাই নি, বিজেপির কাজ নাই নি?" তে আমরা কিতা কইতাম, তারা লুকায়া লুকায়া মানে এটা, এই কাজটা মানে করে তারা। বাগান আইলেও তারা নিজে নিজে করিয়া লায়, তে পশুপালন আইলেও তারা নিজে নিজে করিয়া লায়, তারা সিলেক্টেড করিয়া মানে নিজে নিজে করিয়া লায় তারা। মানে বর্ণজয়, হ্যাঁ, এটা মানে করিয়া লয়, এটা। আচ্ছা, তোমার বিজেপিতে কোন কি পদ আছে? এখানে তো বিজেপিতে তো পদ তো নাই, তো শেষ। না, না, মানে মেম্বার নেই। মেম্বার হিসাবে মানে আমারে রাখছে, মানে বাইবনচড়া এরিয়াতে মানে আমারে মেম্বার হিসাবে রাখছে। আপনার নাম? আমার নাম তো টুনি চাকমা।